Hola, por favor, cuidemos nuestros árboles, cuidemos el medio ambiente, cuidemos la casa común. Por favor, cuidemos el agua. Todo esto el Señor nos ha regalado para que lo cuidemos y lo podamos aprovechar como hombres y mujeres, hijos de Dios. Cuidemos nuestros árboles, nuestra naturaleza, la casa común. A todos les hacemos un llamado, y de mi parte también como cristiana hacerle un llamado a que cuidemos el medio ambiente. Cuidemos lo que Dios nos ha creado para todos.